45 कमलपुर कन्स्टिट्यूशन में खबजा दोराईसरा मंगलबासी पारा 3 नং वार्ड नि बीजेपी खायथौनाय लुकुरक 4 फेमिली सुलभ बुटार तिप्रामथा जॉइन खायख्या ओ तिप्रामथाव जॉइन खायमानि पान्दावो थाङै मानजागैख्या सेंट्रल मेम्बार मेरी देब्रमा नखबै ताई जुदा जुदा आदं थाङै मानजाखा तिप्रामथानि ताई आबुनो अंखा बसकांनि सालो गेरदा तिप्रा लेन आबुनि नाहारमुनो अंखा ताबो लुकुरक आबुनो नाहारिनो लुकुरक साल थागिया साल बारिया साल बुरुम बुरुमनो तिप्रामथाव जॉइन खायथौहायबायमानि जुदा जुदा बदल याखारै हायनि बागैनो ताबु लुकुरकनि खावो बेलायखिनो वानसुगै लुकुरक बेलायखिनो ताबु गाहाम सामु तांलायै ताबु तांलायमानि साल बुरुम बुरुमनो हायनि बागैनो ताबु लुकुरकबो गिरारे तिप्रालाय नांगौ गिरा तिप्रानि सानलायै ताबु जतनो कायसाया प्रिबायनो ताबु खरांथि सानाय हिनै फायलायख्या ताबु बीजेपी याखारै तिप्रामथाव जॉइन खायफैख्या साल बुरुम बुरुमनो साल थैयाखारै नायतन्ति चयाखारै पुलेनसिं पाठेजरा चिनि कक्टिभिनि बिसिंतै कमलपुरनि सिं चिनि कक्टिभिनि कक्टमा थुमबिरो हनाय बिरजय देबरमानि रिपोर्ट चिनि कक्टिभि tuiduloi chabai mannai borok de abona bo chung sinnani nangnai chung che dorok chung aro hasalni phaya konai norok ni area wo soba kaham soba hamya chung sinewei menya norok le oro tongnai oro chanai norok bebak no sininai norok no chung o daitto borinai norok no aboni borok borok chus khlaiye yakonai norok borok tiar ma khlainai je borok no chung rikhangkai chini apot bipot mannai abai borok no chung marinai aboni bagina takhoro bukhoro kok kabang ma sanani thangya salbo kamaya kok kolok sawai chung tai kuno mungsapana tabu khlaimaya tamni bagai hinba chini kok chaka hingkai ko sal hor ailei no chung kok salai mano bubagra miya jora tui je message riwoi tongmani chini tripura basino chini tong thoka ani buri rok kobang ni bagai siaba buri rok kobang je jaga ong khangkai chung a jaga no joy ngui mano hnai chini bakhao kaisa chini phan chini borok sa chung tong tamni bagai hinba ok nukhung samlogoi joto kisok basabutui samlok mani yagulo tini orok phayoi jotono tini bubagrani thamjani marino hamjagoi jotono orok phailaijak tai orok katal joining naharnai khorong nukhung no ang lamsogo ani khabai khubai hamjak mungya pharo borok bai bo chung pano hingai tini asukko kolok to thanani mutung ya chung practical je nugui tongmani tini bubagra tini thangnai salangka orok gobang mano main point sawi thangka chini nahar mum kai chini bubagra no naharai no chung tini aro jotono kurum kuthum layo trani hamnani bagai de na chini hamnani bagai ang norong ma sungnani chungo saboni bagai chini bubagra chuna logeri woi tong chini bagai de na chini bagai na bagai chini borok ni bagai bo chuno tini satharoi bo samung klai tongo logeri woi tongo bo logeri mani jorawo chung logeri ya loge maria khangkai chung basa butui busuk basabai salja sungjaknai o 2022 jorawo norok no bubagra logeri nani hnoi norok no chini ha bubagra norok tamo khlai tong nei sungjaka hingkai chung chini basani amol to tai busuk dino tong mani hai chini ta amol already pai thangka chini busuk rok bai phano chung salja sungjabai mano a dino chung tamo jawab rinai abo chini bakhawo chung oknar mane nangnai chini bakhawo nangnai chung tamo jawab rinai mane ihi chung man phano manya phano chung lorai khlaiga bubagra no naharei bubagra ni bisingti khlaioi chini ha no chini dofa no chini jati norok chung tini sakki ngoi mankha tini norok job to norok sakki ngoi pasawai mannai adino jedino sungjak mane den norok sakki manthai ang balai khana dukho nangkha I khebeo je I jurai samrayo ang khna mani yagulo tipramothani borok no 100 dini samung dijagya hinai ang khna mani abo bosuk jorate kubui ang saimenya norok ani bukhok songni buskangwa ani bukhok songna ama sawai khna
Tiprama thani borong no tini 100 din samung rijagya je kuno beneficiary thaika hingkai rijagya amahai bonjito khlaijagoi tongbai bla na tabu aborong no chung bahai khlaiyoi chung chini galti tongai oro chini truti tongai mano chung prothomo no chung chini panchayat no chung se rule khlaiman khang bele chini thansa kuri ni bagai no chung omting to khna bele na aboni bagai no phaidi chung tai ler rai dia chung tabu thansa khlaioi bahai khlaioi chung samung khlailai manai chini tirona bahai khlaina harai manai ang orone panchayat secretary bai bo o je problem moi tongmani no tui ang personally kok salaika aboni yagulo chung tamo khlailai man chung taibo free babe discuss khlaiai Pogro, joto kisu chung sachubai niya. Chini bising ni bo, nok bisingo nok basa mo. Nok bisingo na tahe nok basa. Abo sabo sawai kalang ba. Oro senior leader rok norok jara tongai rok saiman nai. Chini je dosorot dep nai chini ti prasad khoroksa. Bo tini montri chalang mani yagulo bo thimani sekang. Tringo yakonoi. Nok ni bisingo nok basa. Tini sawai kalang mo. Ono abo jati dokhano bahai klayoi chung saka ote saimanani akog rongno chung songsudon khlai salainani phrai juno chabai kalang thangmani a tongmung no o buini bo chini against ni party phanong thong bo CPM party phana khlai tong thong bini bisingni osfurung mani no chung abo ka hamno chung narugoi hamyano hingkai chung ma khibioi rohonai bo BJP ni leader phanong oi tong thong ti prasa bini bujok mani bisingni phano chung kaham kaisa naharoi manai hamyano chung khibioi rohornai abahai aboni bagaino chung kuno party no chung tabuk phana chung naislaria jolia chini bubagraj nije se tini norok nugoi man khana miyawo bubagra nije se tini sudibrai bormon hai leader rok bai malai mano tini biplop de phai borok bai tini malai kok salai mano pujani parpaso hingkai tini Jitendra Chaudhary hai bibinno political ngo chungbo kobogo bini warriors rok jot tono na chung thansa baksa khlaioi tubna ni muchungo chungbai baksa pal baksa khlaioi chung hingka o bebak সংগঠন বাইনা chung krak khlaioi thansa khlaioi ke saiman khangkaise abose chini krak chini nok borak nai chini nok khubrak nani thaka hingkai bises khlaioi gurui rokno aroni chini nok mukhongo chung thik thak khlaioi chini bebak no chung thik ma toni nai chini choritro kaham khaina nangnai chini bukhuk kaham khaina nangnai chung borok no phurungani kaham unani nangnai chini tomung no bui ukulogo tongai naharoi tongo aboni bagai chung je hinai leader chongjaknai rok block level lo je pot chongjaknai rok amahai borok rokni kabangma pot te botongo kabangma khlai thai tongo borok no naharoi se borok thangai samungo basanani haya deba aboni bagai no chung sekaham una nangnai বিশেষ khlaioi chung kahamungoi phunuk kahangkaise borok bachino rupharai phaina bele chung leader kotoma mangkha dine block president mangkha TWF ni block president mangkha TWF ni secretary mangkha cashier mangkha vice president mangkha nai chung sak mang pung chukjak laioi chung haina sakang phok moi tonglai khangkai chung dol no bahai klai romai mannai chung dorkar nang hangkai tabo buini yakongo klainani jora chung amahai jora chini sokai tongkha tamane bagai khumba chini jati dopharok siani bagoi osicharnani bagoi khangsarinani bagoi tini je kuno BJP party phanongoi mano tini CPM party phanongoi mano Congress party phanongoi mano ani ti prasad dofa ngoi tong khangkai bini nogo bo chung thangoi akonai chung kok mas khalainai abahai khlai chung koilaina nangnai salaina nangnai block committee boot committee je khajak mani aborongni bo chung kabangma class khai leikha arabo chung saimano je o boot committee rok borok tamo khainani nang chini bisingono pulling agent bo chung mari nai chini bisingono borok no chung sotorko khlai joto kisu ma khlainai hingkai abahai khlaino chung buskanga agogane turu khlaioi tini asuk ko kolok sanani thanglia wati bo tini pana phai tongkha hingkai tini asuk rong situng tini joto ora phai manjaknai rona haina hai ani khulumaya pharo kai tini total phainai rong no borong nang khabai khukbai ani hamjakma bai ani nukhungni ngoi ani dofani ngoi ani jati ngoi ani party ngoi babak no ang lam sogo khakupur bai thai tini asuk rong situng ti pramokha ayuk lokthung bubagra ayuk lokthung YTA ayuk lokthung TWA ayuk lokthung asuk na khamai Tomorrow wacha hiya tibrasa hiya jokto jati jokto miri woi uni jokpa jati miri woi tomorrow chini samlai sona chini bisiwo tibrasa
wancha ek paribar dui paribar wasar kai jak na thong na chung ba mo ma khobo abo ba chung wancha tibasa ki yawo chung dai iso chung ba ke chung jes kawan sina chung na ba target